Ako na la imo nanay. Oh, no? No? May-ada mo kauyas. Hi itak baby hi Zian. Hi Zian. Yan, susundoon ta, ig-uupod ta ikaw ngadto pagsundo kan Zian. Ano? Maupod ka ngadto pagsundo ha school? Ah, okay. Sige la, kay ikakadto ta na la ikaw ha pulis. Ha? Ikakadto ta ikaw ha pulis para, ano, para makita ka, bibilngon ka, bibilngon ni imo mama. Ano? Ano, Iday? Oh, ani ka la anay? Ah, mama la it imo. Okay. Ginbibiling ka na gud na yana ni imo mama, ano? Oh, sige. Okay, sige. Ubusan na it pagkaon, Iday, kay makadto kita. Ano kita, malibot ngadi ha may dapit-dapit, mamamakiana kita, ano? Kan imo mama. Mapakiana kita. Tapos, i-ano ha akon kun hain it iyo balay. Kakadtuon ta, ano? Oh, sige, dali, dali.